mendengar bahwasanya Allah Subhanahu wa taala memberikan nikmat yang sangat besar, yaitu Islam dan iman. Dan setiap nikmat kita wajib bersyukur kepada Allah supaya nikmat itu jangan sampai dicabut atau diambil oleh Allah Subhanahu wa taala. Di antara sesuatu yang mencabut iman dan Islam, yang menjadikan kita bukan lagi orang Islam tetapi berpindah kepada menjadi orang yang lebih jahat dari orang kafir, yaitu murtad. Kalau sudah orang Islam menjadi murtad, maka tidak boleh lagi berkumpul dengan orang-orang yang Islam. Seumpama perempuan mengerjakan sesuatu yang menjadikan dirinya murtad, maka dia tidak boleh lagi berhubungan dengan suaminya yang masih Islam. Kalau masih berhubungan, maka dia hukumnya zina. Dan kalau punya anak, anaknya itu tidak mempunyai bapak. Dan selama itu ibadahnya semuanya dihancur selama murtadnya. Kemudian kalau negara Islam, maka dia disuruh bertaubat. Kalau tidak mau, maka dipotong lehernya. Tapi kalau negara Islam, bukan Indonesia negara Islam, tidak. Indonesia negara Pancasila. Jadi tidak bisa dijadikan hukum itu tadi. Yang penting kepada kita adalah supaya jangan sampai kita menjadi orang murtad tidak dirasa, tidak merasa diri sudah keluar dari Islam, tidak merasa. Padahal dia udah keluar. Ini kewajiban bagi kita menjaganya dengan mengetahuinya. Pada hari ini kita membicarakan masalah berapakah bahaginya yang menyebabkan orang Islam menjadi murtad. Jadi ini yang wajib bebenaran. Kalau Islam alhamdulillah sudah 2 kalimat syahadat, iman sudah, cuma nang hancurnya ini, nang memindah kita dari Islam kepada kekafiran ini, di antaranya yang paling banyak adalah dipapun yang menyebabkan murtad ada 3. Pertama, i'tiqad di dalam hati, ini tanpa perbuatan dan tanpa perkataan. Yang kedua, perbuatan, bukan muntung dan bukan hati. Kelakuan apabila i'tiqad seperti itu murtad. Apabila berbuat seperti ini murtad. Yang ketiga, wa aqwalun, perkataan. Biar ada berbuat, biar hati kada apa-apa, tapi muntung berucapnya itu keluar dari Islam. Jadi 3. Tiap-tiap satu dari yang 3 itu, maka banyak sekalilah cabang-cabangnya. Seperti lautan yang tidak ada pinggirnya. Nang 3 itu pecahnya banyak benar. Oleh sebab itu orang-orang dahulu menangis takutan kalau mati kada Islam. Khawatir orang-orang wali-wali kalau mati di luar Islam. Karena yang mengeluarkan dari Islam itu sangat banyak. Di antara i'tiqad hati yang mengeluarkan orang Islam daripada Islam, yaitu ragu-ragu pada mendengar bahwasanya Allah Subhanahu wa taala memberikan nikmat yang sangat besar, yaitu Islam dan iman. Dan setiap nikmat kita wajib bersyukur kepada Allah supaya nikmat itu jangan sampai dicabut atau diambil oleh Allah Subhanahu wa taala. Di antara sesuatu yang mencabut iman dan Islam, yang
menjadikan kita bukan lagi orang Islam, tetapi berpindah kepada menjadi orang yang lebih jahat dari orang kafir, yaitu murtad. Kalau sudah orang Islam menjadi murtad, maka tidak boleh lagi berkumpul dengan orang-orang yang Islam. Seumpama perempuan mengerjakan sesuatu yang menjadikan dirinya murtad, maka dia tidak boleh lagi berhubungan dengan suaminya yang masih Islam. Kalau masih berhubungan, maka dia hukumnya zina. Dan kalau punya anak, anaknya itu tidak mempunyai bapak. Dan selama itu ibadahnya semuanya dihancur selama murtadnya. Kemudian kalau negara Islam, maka dia disuruh bertaubat. Kalau tidak mau, maka dipotong lehernya. Tapi kalau negara Islam, bukan Indonesia negara Islam, tidak. Indonesia negara Pancasila. Jadi tidak bisa dijadikan hukum itu tadi. Yang penting kepada kita adalah supaya jangan sampai kita menjadi orang murtad tidak dirasa, tidak merasa diri sudah keluar dari Islam, tidak merasa. Padahal dia udah keluar. Ini kewajiban bagi kita menjaganya dengan mengetahuinya. Pada hari ini kita membicarakan masalah berapakah bahaginya yang menyebabkan orang Islam menjadi murtad. Lebih dahulu Habib Abdullah bin Husain bin Tahir bin Muhammad bin Hashim Ba'alawi telah menyatakan bahwasanya wajib atas tiap-tiap orang-orang yang Islam, laki-laki bini-bini, menjaga keislamannya daripada sesuatu yang merusak akan Islam itu dan menjatuhkan hukumnya Islam itu dan memutus akan Islamnya itu, yaitu yang dinamakan murtad. Na'udzubillah min dzalik. Sesungguhnya di zaman saya telah banyak sekali manusia-manusia yang menganggap mudah berkata-kata dengan satu kalimat, padahal satu kalimat itu mengeluarkan dia dari Islam. Ini di zaman beliau. Ringkasnya di sini bahwa banyaklah kata-kata yang mengeluarkan orang Islam dari agama Islam menjadi murtad. Kita jumlahkan supaya selamat daripada itu. Jangan banyak kata-kata, jangan banyak bicara, jangan banyak omong. Apalagi kita di dalam jahil, bukan ulama, berarti tidak banyak pengetahuan agama. Nah, mungkin kata-kata kita karena tidak mengetahui keluar kita dari Islam. Oleh sebab itu penjagaan pertama, tahanlah lidah dari banyak omong. Pada hari Kamis tadi kita di rumah sakit Martapura, rumah sakit Datu Jaleha, karena rumah sakitnya sudah tua, jadi ngarannya Datu Jaleha. Perawat ada nang bini-bininya 3. Mbak itu pembantu bini-bininya 1, 4 sudah. Mbak itu nang menjaga mesinnya seikong, lalakian 5. Limbah itu nang garing seikong 6.
Baik itu pulang nang mahibur bini 3 lah berapa sudah 9, anak 2 11, dokter pulang seikong 12, dokter yang mengawali lawan dokter Surabaya jadi 14, tapi sunyi sampai aku teguring mengaruh sunyi kada tapi ada yang bepandernya. Nah itu bagus benar sudah. Nang di luar sunyi kecuali Yasin mendarau. Yasin mendarau kan salatan kamilah. Tapi sudah ditangati baca Yasin di rumah aja kok. Kalau usah di situ. Bingung hantu-hantu nang dihiga-higa situ bingung. Asa maras juga orang baca Yasin salatan kamilah. Kada disurungi banyak, tapi munnya masih aja kena terpaksa kok menukar panta, suruh minum panta jangan baca Yasin sudah lawan pel tidur dan Nah pamaraannya motor nyaman benar masuk ke rumah sakit, pabulikannya ya Allah hibah. Abah goho ya. Kuriakan. Abah jangan sikong pulang kuriakan. Hendak aku bersuara tiap para sudah mati titit. Mbak motor nak lalu. Jadi sugianya jangan bercampur laki-laki bini-bini itu dikaretak gitu nah. Lima caranya supaya ya lima caranya ikam-ikam menjalani. Memang masing-masing pondokan hendak juga ya Allah, padahal kada apa melihat orang cuci darah kada juga cuma mahadang apabila silin datang belasin bulik gitu aja. Nang untung orang berjualan es di Banjarmasin menangisan yang berjual makanan minuman sesudah abah guru pindah ke Matapura aja kada payu lagi berjualan nang sudah basubuhan buka orang berjualan payu jadi sepi orang berjualan di Banjarmasin nang sama-sama cuci darah yang tujuan menangisan tapi saya abah guru karena kada diberi makan lagi Senin Hamis yang sudah bersanggup nasi cuma di sini. Dokter perawatnya minta juga aduh kada ada lagi yang nasi rawan dan sebagainya. Pindah ke Matapura. Jadi bagus lah. Kita sudah tahu berataan. Kita takutan banyak pander karena kita kada alim. Jangan-jangan pander kita ini mengeluarkan kita dari Islam. Lalu kita hukumnya berzina siang malam. Laki kada berucapnya itu, kita nang berucap. Nah itu banyak pokoknya anak kita semiakannya bensi anu padahal lain sudah hukumnya. Jadi ini nang wajib babanaran. Kalau Islam alhamdulillah sudah 2 kalimat syahadat. Iman sudah. Cuma nang mahancurnya ini nang memindah kita dari Islam kepada kekafiran ini diantaranya yang paling banyak adalah di pander. Oleh sebab itu ujar arwah guru seman galuh-galuhai jangan banyak omong kena matinya tanganga ujar sini iya kan tanganga jasilin matinya. Oleh sebab itu abah zaman sekarang tapi kau lagi mendapat manusia. Sebab abah rajin apabila bepandaran itu ada kakawanan kita nang bepandar juga bergagayaan macam-macam. Padahal abah tuh khawatir benar dari gagayaannya itu kalau termasuk di dalam kata-kata nang keluar dari Islam. Jadi lebih baik kita kada mendapat manusia daripada mendapat manusia nang pamandar, nang akibat pandarnya itu mairit akan masuk kepada murtad tadi.
Itulah jadi abah mengundurkan diri sekarang. Ditambah lagi fitnah-fitnah zaman sekarang terhadap diri abah sangat meningkat dan sangat bertambah-tambah, fitnah kepada abah dan kepada istri abah. Jadi kita menahan dari fitnah itu, maka tetapi kau lagi berhubungan, SMS abah kada menggaduhi lagi, sampai telepon banyak abah tutup, handphone banyak ditutup, karena sudah macam-macam sekarang ini. Bini-binian yang bujang-bujangan sudah wani mengirim surat lawan gambar dan sebagainya. Tidak ada lagi malu dan takutan dan macam-macam. SMS beberapa kali bulik, macam-macam isinya, kurangnya normal aja. Isinya ulun hendak. Sambungannya apa katanya? Kadang-kadang menerusakan lagi. Tentu ulun hendak lawan pian ya kada. Cuma aku kadang menyambung lagi bacaannya. Nah, ini udah fitnah luar biasa. Membuka pulang ijazah ya, kalau musafahah, musyabakah, mu'anaqah, mula basur sikar, mulatus subah dari basul khirqah, nang maharap kepada Allah Subhanahu wa taala dengan jalan itu Tuhan memasukkan dengan rahmatnya ke dalam surga. Dapat fitnah gana juga. Sampai abah dipadahkan orang menjual akan agama dengan harga 3 juta dan 5 juta. Ada lagi yang mengirim SMS bahwasanya abah semudah itu menjamin orang masuk surga. Ada lagi yang mengirim SMS lagi bahwa abah itu lebih harap daripada nang tuha-tuha dan sebagainya, macam-macam lah. Jadi ringkasnya zaman sekarang fitnah sudah bertubi-tubi. Sesuai sebagaimana Rasulullah, limbah sudah marina silin meninggal, maka fitnah besar-besaran datang kepada Rasulullah. Sesudah Guru Saman dan Saman Jalil dan Haji Ibad meninggal, maka wani masyarakat terhadap abah. Waktu nang bertiga itu hidup, kalau pemerintahan hendak main-main non abah, Haji Ibad nang maju, Haji Ibad nang maju. Nah, di pemerintahan. Kalau masyarakat nang awam kina bawani malilon abah, maka di situ Guru Saman Jalil nang datang ke rumah orang itu, mendatangi itu ini macam-macam. Nah, kalau orang ulama nang macam-macam lon abah, Guru Saman menghadapinya. Sekarang Guru Saman kadada, Saman Jalil kadada, jibat kadada, maka terbukalah seluas-luasnya orang nang berani lon abah. Adapun abah tetap aja kada wani malawan. Abah kada bisi ilmu, balalawanan tu kada bisa. Kada bisi. Babinian di rumah aja temunya macam-macam lawan abah kada bisa melawan nih. Paling abah berpikir hendak menambahi itu aja. Kada hendak balalawanan itu kada hendak. Sebab bini abah ni kan bisi abah juga nya mintuha. Nah, dan pula warganya kan banyak nang lalakian juga. Lamun abah ini berbuat jahat lawan bini, kalau pula warganya kena menyerang nang sudah nang betungkat ini. Betungkat ni tahu lah bajaring kemari Allah Ta'ala jangan nulungi ya tidak rabah. Aturannya na dua ikung na dipingkuti mintu na berjalan supaya jangan goyang berjalan. Cuma asa supan juga. Seikong bindi di sini, sikong di sini, maka bertiga kada adil aja. Jadi biar sudah menyerabah-rabah. Oleh sebab itu anak abah seikong nang pinandung melihat abah hendak berdiri betungkat, langsung dirangkulnya tangan abah, dipingkutinya pulang sebelah sampai kamarinya membawa. Itu ngarannya orang nang paham lawan orang Tuhan. Nangka ini orang tua sudah caranya usia silin rabah silin mau lalu dipingkutinya itu siapa orangnya ayam kok. Nah, banyaknya bisi tapi kada terpikir kayak itu. Bukan kita memenangkan nang seikong itu mengalahkan yang lain, ada nang lain hendak juga cuma kada wani. Ada nang wani juga cuma takutan. Nah itu juga tuh pang. Kalau dokter mau sulakan ke kursi roda, mahajatakan nang menunjul pulang. Sifat abah tuh kada mau uyuhakan orang lamun kawa. Kada mau uyuhakan orang lamun kawa.
Ya lamun terpaksa ngaran bikin terpaksa. Waktu umrah melihat kan, nang aku tuh keluar pada kursi roda, pak berjalan lah nih. Kenapa? Kasihan kawalan ini mah angkat itu nih, berdua mah angkat sorong di kursi roda, baik betulun berjalan matinya rabah mati zahid karena indah banget menyusahkan orang lamun kawa mun terpaksa ada kawa lagi. Nah, jadi itulah sebabnya Abah jadi dipimpin guru banyak menyendiri sekarang dalam kamar. Kadang-kadang terima tamu nang masuk dalam kamar. Dan kada masalah baagak rahatan Abah nang kada bebaju tapi kada besar atau besempol datang tamu inya hendak bana berdapat silakan masuk. Banyak masuk melihat oh sempolan kadada, baju kaos kadada, kopiah kadada, bingung tamunya behiman, bajas, badasi, kopiah hitam, urang-urang pindah berpangkat lagi, dai sejuta umat lagi, nang menghadapi kayak ini bingungnya. Abah kada tahu kisah itu pang. Demati asal eler aja jangan terbuka untung. Lo daurenya apa aja unda jadi disambut sidin nangkal sing bajuan itu. Aturannya untung benar unda artinya melihat sidin rahatan seksi. Maka susu Abah ini begono nyebal lama. Belamak 71 timbangan sudah. Mulnya sampai 100 kayak mau pakai ini kamu lebih nandu lagi sama. Nah jadilah berataanlah terutama anak biniku berataan ingatakan bahwa nang banyak banar mengeluarkan manusia dari Islam adalah pandader. Kita kada alim, ya kan? Nang alim itu laki, seorang bini sidin kada alim. Jadi kada tahu nang apa pandar nang jadi murtad kada tahu. Maka bahayanya dan benar. Mbah macam apa cara mengatasinya? Dijaga-jaga ya pandar, jangan tapi banyak tuh. Gantinya apa? Sekurangnya berdiam. Kalau tidak, la ilaha illallah. Gantian papander, la ilaha illallah. Lamun koler juga, berdiam barang. Kalau la ilaha illallah, nyata aja sudah. Orang membaca la ilaha illallah, dapat pahala, itu nyata sudah. Orang nang berdiam pang, man sakatan aja. Siapa berdiam selama. Lamun pander nang bagus lawan kita berdiam mana dua. Pander nang bagus diumpamakan lawan berdiam seperti emas dengan perak. Bapander seperti perak, berdiam seperti emas. Talarang nang mana? Ini macam apa supaya kawa berdiam? Manyarongan. Apabila duduk berdua mesti bapander bujur kada. Berdua duduk itu memang ini berdiam, lalu rasa kipuh aja lalu. Mesti anak bapandar. Nya duduk berdua, lamun duduk serongonan bapandar juga sampai ngarannya sudah tak. Serongonan bapandar juga, gerunum. Terus surungi obat tidur aja sudah tak. Gilaan nantinya. Mensolongonan bapandar juga. Ini doakan pulanglah mudah-mudahan Amba bisa cuci darah di rumah aja. Macam apakah Tuhan mengaturakan perantara dokter lawan bupati supaya di rumah aja cuci darah. Ngalih menjaga mata di lorong, ngalih menjaga telinga di lorong. Banyak yang merusak mata, merusak telinga. Sedangkan mata gasan melihat Allah, telinga gasan mendengar kalam Allah.
Apabila telinga dirusak di dunia ini, mata dirusak, karena masuk surga kada mendengar kalam Allah dan kada melihat zat Allah. Karena mata lawan telinga salah menggunakan waktu di dunia. Munnya di rumah aja cuci darahnya ranai. Dokternya di Kiyoyo lah ke rumah, Bandung dokter Surabaya juga. Perawatnya ya Surabaya juga, ya kada. Ya orang-orang Surabaya juga ngaranna. Jadi di Kiyoyo ke rumah aja. Ongkosnya, tiketnya, lawan duitnya sanggup bulek, iya seorang juga, ya baik di rumah aja ya kada. Mesinnya nukar misalnya, nang murah-murah aja. Mudahan ada jalannya, kira di rumah aja sudah. Jadi kada napa-napa. Ranai di rumah aja, bangun guring, surung, cucuk, tuntung, ranai, kada lagi bermacam-macam. Sebab supir haur juga, apalagi polisi haur juga, menganjurkan polisi, mengambil polisi, mbak supaya di jalanan jangan macam-macam. Di Martapura apa polisi juga pulang tuh nanti. Malah baganti polisi lawan kodim pulang jaga di rumah sakit. Yang mulai di atasannya tuh lawan abah nih parak, mulai Kapolri nang parak bang lawan abah. Nah, kepala TNI parak lawan abah dah, ya kan? Nang di atas ada itu parak juga presiden lawan wakilnya, ya kan? Ibu Mega itu lawan abah kan parak. Mulai sidin masih di dalam partai Banu Raja sudah kemari belang. Sampai jadi napa wapres, sampai jadi presiden wah ini. Nah itu Hamzah Hasna sampai bemalam di rumah. Jadi mun sudah nang banduan itu lawan abah ne parak, nang lainnya parakan juga berataan. Lalu nang di bawah-bawah di Martapura, di Banjarmasin parak juga berataan dari pejabat-pejabat itu berataan. Nah, itu. Cuma kasihan ya, anjurakan bulik belum akan kasihan. Ya mudah-mudahan kita sadar saudara. Pertama kata-kata waqad katsura, sungguhnya banyak sekali fi hadzal zaman, di zaman ini at-tasahulu bil kalam, orang yang menganggap enteng perkataan. Wala yarawna hatta annahu yakhruju min ba'dihim alfadhun tukhrijuhum an dinil Islam wala yarawna dzalika dzamban fadlan an kauni kufra. Dan banyak sekali keluar dari manusia-manusia zaman sekarang ini kata-kata nang mereka tidak menganggap dosa kata-kata itu, apalagi menganggap menjadi kafir. Padahal itu bukan hanya dosa, bahkan mengeluarkan dia dari Islam kepada kekafiran. Adapun yang menyebabkan murtad ada tiga. Pertama, i'tiqad di dalam hati, ini tanpa perbuatan dan tanpa perkataan, hanya di dalam hati aja, keyakinan di dalam hati. Artinya pekerjaan hati, bukan muntung dan bukan anggota. Nang kedua perbuatan, bukan muntung dan bukan hati. Kelakuan, apabila ba'itiqad seperti itu murtad, apabila berbuat seperti ini murtad. Nang ketiga wa aqwalun, perkataan, biar kada berbuat, biar hati kada apa-apa, tapi muntung berucap itu keluar dari Islam. Jadi tiga. Tiap-tiap satu dari yang tiga itu maka banyak sekalilah cabang-cabangnya, seperti lautan yang tidak ada pinggirnya. Nang tiga itu pecahnya banyak benar. Oleh sebab itu orang-orang dahulu menangis takutan kalau mati kada Islam. Khawatir orang-orang wali-wali kalau mati di luar Islam, karena yang mengeluarkan dari Islam itu sangat banyak. Di antara i'tiqad hati yang mengeluarkan orang Islam daripada Islam
yaitu ragu-ragu pada sifat Allah seperti ujud dan mukhalafah. Allah bersifat ada, cuma kada kau dilihat. Karena kada melihat Tuhan, timbul keraguan. Ragu-ragu di hati ini menjadikan seseorang Islam menjadi murtad. Yang kedua, misalnya ragu-ragu pada tentang sifat Allah mukhalafah. Tuhan menyalahi bagi segala yang baharu, lalu timbul di hati. Kalau Tuhan kada sama lawan dia, sedangkan di Quran ada mengatakan Allahu nurus samawati wal ardi. Allah Ta'ala cahaya langit dan bumi. Di dalam terjemahnya pun demikian. Kan Quran itu ada tafsir, ada terjemah. Nang bahasa Latin itu semua terjemah, bukan tafsir. Jadi ibu-ibu kalau katuju menukar terjemah Quran, itu bukan tafsir. Di antaranya Allah nurus samawati wal ardh. Bermula Allah cahaya langit dan bumi. Lalu timbul pikiran, kalau cahaya langit dan bumi berarti Tuhan sama dengan matahari. Nah, sedangkan Tuhan mukhalafah lil hawadis, karena membaca akan terjemah tadi, lalu bisa berubah. Nang Tuhan mukhalafah maumpamakan Tuhan seperti matahari, sebab Tuhan cahaya langit dan bumi, matahari mencahayai langit dan bumi juga. Nah, keraguan-raguan demikian langsung dia keluar daripada Islam. Jadi jangan ragu-ragu nang Tuhan bersifat wujud dan lain-lainnya daripada yang sudah kita yakini 20. Jangan ragu-ragu lagi. Dua, ragu-ragu pada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Macam apa? Apakah Nabi Muhammad itu Rasul ataukah Nabi Muhammad itu manusia biasa? Kalau manusia biasa, kada cocok. Kalau manusia luar biasa pun kada cocok, ujarnya si Hakim. Mbah macam apa? Hajin Nabi Muhammad ini Allah Ta'ala juga cuma preman, kada berpakaian dinas. Ada pulang gurunya nang melajari. Di manakah gurunya tahu? Di Banjarkah? Di Samarinda? Di manakah nang melajari ilmu sasa? Kalau inya pakaian dinas, Allah namanya, ujar guru nang sasa. Kalau inya preman, Muhammad marangnya. Jadi Muhammad iya Allah, Allah iya Muhammad, ujar si guru itu. Di mana gurunya terserah saja. Di Banjarkah, di Samarinda kah gurunya itu, di Kota Baru kah, di Sekumpul Jua kah, nang bunyi guru kabatinan kah bunyinya. Padahal jelas bahwa Nabi Muhammad Rasul. Apabila Rasul itu manusia, bukannya qadim, bukannya Allah. Nang kaya apa aja tetap manusia. Walau hebatnya luar biasa, tetap makhluk. Kada bisa berubah. Kalau pang hebatnya Nabi Muhammad lalu menjadi Allah, kada bisa. Ada lagi nang melajari lawan babinian lawan lelakian bahwa Muhammad itu adalah sifat, Allah Ta'ala adalah zat. Sasat jua ini mau jua babinian ini mendangari guru nangka itu. Ada lagi yang memandahkan Nur Muhammad itu qadim. Arti qadim itu Tuhan kan. Maka Nur Muhammad itu adalah awal makhluk. Makhluk tapi nang pertama, nang penuhannya. Kenapa dipadahkan qadim? Umpatan jua babinian mendengar lawan guru itu. Dimapaikan.
Di sidang gurun itu pulang dipadahkan sasat, dipadahkannya nang menyidang ini jinya belum sampai lagi. Karas banget. Oleh sebab itu ikam terserah aja tak. Hendak mengaji di sini, lawan mengaji di lain, bercampur-campur terserah aja. Mun hendak di kapal sini, Mbah Anu di kapal nang lain terserah aja. Kasih itu kemari. Kasih itu kemari, jadi nang sebenarnya murid itu murid siapa? Menang kasih itu kemari mengaji murid siapa? Artinya gurunya itu siapa? Istilahnya nang bertanggung jawab itu siapa? Ya kada? KTP-nya tak KTP mana? Ya kah orang Indonesia kah nenek? Orang Irak kah? Mbah Anu di Irak, Mbah Anu di Indonesia. KTP-nya kan di mana? Mbah Anu mengaji di sini, Mbah Anu mengaji pulang lawan guru nang sasat itu. Ini langgar ini kesan kita menuntut ilmu lawan ibadat. Jangan sampai langgar nang aku disuruh Allah Ta'ala mengusahakannya membangun ini. Duit Allah Ta'ala ada lawan di aku disuruh mengusahakannya dengan akal yang diberi Allah Ta'ala, dengan perintah daripada Rasulullah SAW, menukar tanah nang ini pertama 60 meter kali 60 gasan langgar. Duit Allah Ta'ala yang ada di kantong aku sendiri, kada bepintaan lawan siapa apa, membangun kada bepintaan lawan siapa apa. Bupati dan pemerintah saketeng kada umpat, karena sampai Ibu Tin waktu itu hendak memberi duit membangun langgar ini. Jawabanku, saya kada mau membangun sesuatu bangunan kecuali duit bangunannya lebih daripada pembangunan itu baru dimulai. Nongka itu. Jadi ringkas kata ditambah lagi bahwasanya aku cagar mati, bini cagar mati, anak gasan mati juga, dan sanak cagar mati, nukar pulang tanah sekian meter panjangnya dan lebar gasan kubur yang dihigas ya. Guru Saman hendak juga umpat berapanya nukar, ulun nukar 10 juta. Ujar Guru Saman unda umpat gasan kubur nih 5 juta separuh. Ujar kau sudah dibayari. Ujar sidin mun sudah dibayari kata kawal lagi ya unda tak. Mbah 5 pak unda bariakan aja 5 juta nih lawan nyawa. Ujar kau adakah tambahannya lagi? Sebab duit yang datang dari wali Allah Ta'ala kadada nang kada halalnya, halal semuanya. Tatawa Guru Saman bagaya sidin ada tambahannya kena mun nyawa kawin dia sidin. Guru Saman apabila abah kawin ka 7 benar sidin nak-nakan berapa jujurannya sidin bayari. Wah ini abah nak kawin kan ada lagi nang bayar ya kan, bayar sorongan sakit ya berpikir dulu nih. Tapi mun si ayang itu jar biar artinya seperangkat alat mendulang hakona. Pada nang bunyi sejuta tuh kebanyakan 1 juta. Mun dirupakan lawan sen-senan banyak bener. Padahal semuanyaan sama aja, bau tai palat juga. Itu 10 juta nang ini semalam kada ingat lagi ada tulisannya tuh ada nukar namanya. Mbak itu gasan tanah tuh rumah itu mintuha umpat nukar situ mengurangi akan kolongkosan sorong keluar umpat itu. Yang sisanya tuh gasan kok nang aku pang ngapa ada duit cekal nukar tanah itu kan ada kesah rumah nang di Keraton tuh bang dijual nang nukar ini iko ya nih ya kalau kan 50 bari ya kalau mau 4 takan di sini tuh ya kalau kuburannya tuntung lalu hendak diulah orang tempat ini gasan dunia seperti tempat ini diulah cagar bakampanye partai aku kada ridho. Cara apapun kampanyenya aku kada ridho.
Hiduplah aku, matikah sudah. Jangan digunakan lain dari menuntut ilmu dan ibadah. Jangan digunakan untuk politik. Tempat yang mulia ini nanti bala akan turun habis-habisan di sekumpul ini, bahkan di Martapura. Penjaga langgar ini diketuai oleh dua orang, Abdul Qahar dan Abdul Qahir. Dua-duanya ini anak oleh Malkan garis miring Datu Bedok. Itu penjaganya, seorang wali besar murid Datu Kalampaya yang gelarnya Bedok, ngarannya Malkan. Punya anak dua, Abdul Qahar dan Abdul Qahir. Jadi hati-hati kalau orang hendak memain-main di sini. Lamun aku berbuat jahat, aku suruh nang baduan itu her tu kacak lah nenennya. Ya nang kesakitan tah, sakit mana nak kenapa sakit mana jatuh ulun. Ya, dicocok sidin. Mun aku hendak tapi seumur hidup kalau bisa. Abah nang dipermainkan orang macam-macam permainan, hendak dibunuh orang macam-macam. Kada pernah abah minta bantu lawan bubuhan itu. Lawan bubuhan jin itu kada pernah. Di antara datu abah yaitu bini Muktu Khalid itu ada bubuhan Gusti. Hiduplah aku, matikah sudah. Jangan digunakan lain dari menuntut ilmu dan ibadah. Jangan digunakan untuk politik. Tempat yang mulia ini nanti bala akan turun habis-habisan di sekumpul ini, bahkan di Martapura. Penjaga langgar ini diketuai oleh dua orang, Abdul Qahar dan Abdul Qahir. Dua-duanya ini anak oleh Malkan garis miring Datu Bedok. Itu penjaganya, seorang wali besar murid Datu Kalampaya yang gelarnya Bedok, ngarannya Malkan. Punya anak dua, Abdul Qahar dan Abdul Qahir. Jadi hati-hati kalau orang hendak memain-main di sini. Lamun aku berbuat jahat, aku suruh nang baduan itu her tu kacak lah nenennya. Ya nang kesakitan tah, sakit mana nak kenapa sakit mana jatuh ulun. Ya, dicocok sidin. Mun aku hendak tapi seumur hidup kalau bisa. Abah nang dipermainkan orang macam-macam permainan, hendak dibunuh orang macam-macam. Kada pernah abah minta bantu lawan bubuhan itu. Lawan bubuhan jin itu kada pernah. Di antara datu abah yaitu bini Muktu Khalid itu ada bubuhan Gusti. Nang bahwasanya di situ ada ngarannya itu Pangeran Surya Nata. Nang artinya batunggangan kuda, batis kudanya aja karena pada langgar ini. Munnya menyepak lawan orang karena ini hendak juga baparak lawan abah. Kalau musuh-musuh nyawa, mantan nyawa unda nang menyepaknya lawan batis kuda unda. Kada hakon abah, kada hakon. Arwah apa adalah Salbiyah cucu oleh Abdurrahim. Abdurrahim itu pangeran. Abdurrahim itu pangeran. Itu datu apa artinya anggah lah aku lata. Mbah pak niniku Salbiyah cucu oleh Abdurrahim. Jadi aku ini cucu oleh Salbiyah anggah kalau ngarannya Abdurrahim. Badang sanak lawan Musa jadi pembakal di Keluak. Pangeran tapi jadi pembakal di Keluak. Ada 7 badang sanak. Abdurrahim pangeran, pembakal Musa di Keluak, Abdurrahim di parak masjid sini.
rumah Sidin. Abdurrahim menurunkan aku, pembakal Musa menurunkan banyak di keluar tuh. Di antaranya kakak Haji Luqmanul Hakim yang umur 145 tahun meninggalnya di keluar. Dan lagi Pangeran Kartasuta, Pangeran Martasuta, ya juga. Limbah itu pulang Abdul Qadir, Abdul Qadir di Karangintan, Abdul Qadir di Karangintan, nang menurunkan umanya Haji Alwi, Haji Ilmi, umanya itu menurunkan Haji Abdurrahim, Haji Abdurrahim nang ya Arhamar Rahimin itu. Nah itu limbah itu pulang nang ke-6 tadi Abdul Qadir lah, Abdurrahim, Musa, Kartasuta, Martasura, nang saikongnya teringat aku sikongnya ada laki-laki itu di Pangaron, banyak pula warganya di Pangaron atau turunannya. Samunyaan itu pangeran. Nah bini-bini saikong namanya Surgi Tuan Haji Fatimah Kanzul Aras Waliullah, kada balaki sampai mati. Andaknya dan kuburannya di Taluk Selong situ. Oleh sebab itu disebut Kampung Keramat. Karena Tuan Surgi Haji Fatimah Kanzul Aras Waliullah ini di situ kuburannya. Jadi disebut Kampung Keramat. Sebab ada bini-bini yang berkeramat di sana. Bujang orangnya. Jadi 7 badang sanak ini bersepupu sekali dengan Maulana Ainul Yakin nang di Gersek. Kuitan badang sanak. Kalau Ainul Yakin itu adalah Habib, maka nang sepupunya pun juga Habib. Nang 7 ini. Nah itu tadi. Jadi Nini Serbiah arak hubungannya lawan Maulana Ainul Yakin, Sunan Giri, Gersek. Jadi ada darah Sunan ada juga di awak aku ini melewat arwah Nini Serbiah. Kalau Abah ada darah Arabnya dari arwah Kai Abdul Manap, kan asal turun di India. Kan Datuk Kalampayan itu Abbasidin Abdullah Al-Hindi Al-Banjari, lahir di India, mintota pindah ke Banjar. Abdullah nene Abbasidin Abu Bakar Al-Hindi, lahir di India, wafat di India juga. Bandnya Ahmad As-Salabiyah. Itu silsilah itu didapat dari tulisan cucu Datuk Kalampayan yang di sini, nang kada pernah berdusta seumur hidup, disesuaikan lawan Habib Usman Batawi mengirimi silsilah kepada Zainal Ilmi dalam pagar. Itu. Jadi kada ragu-ragu lagi dah. Cuma maklumlah sudah baka bawah ini banyak nang itu tadi kan ada perubahan lah. Nah, sudah ke bawah ada perubahan. Jadi itu tadi disampaikan bahwasanya majelis kita di sini tadi, baik aku hidup maupun mati, siapapun yang jadi tatuhannya di sini, jangan digunakan selain dari menuntut ilmu dan ibadah. Jangan untuk masalah politis. Cara apapun politisnya masuk. Baik jalan artinya hendak berdoa selamat pada sini, tapi partai jangan. Atau hendak silaturahim tapi di sini jangan. Jangan ada bau macam-macam, jangan. Cukup bau Rasulullah sudah nang menampur di majelis kita. Kada gampang aku mau mengumpulkan duit menukar tanah 60 meter kali 60 meter, nukar tanah 10 juta gasan kuburan itu kada gampang solongonan. Adapun regolnya ini masing-masing. Siapa ampun rumah inya nang meregol di belakangnya. Mana kuburan ini lah.
Itu kuburan itu aku juga, regol kuburannya aku juga. Itu adalah daripada orang benazar hendak memberi duit kabul. Samunyaan itu atas inisiatif dan pendapat dari Guru Bangil. Apabila aku dapat duit, lapor lon Guru Bangil, lon dapat duit di mapan gunakan tukarakan tanah ya sih. Gasan langgar, dapat pulang gasan rumah, dapat pulang gasan kuburan, dapat pulang regol, situ banyak jasiden apa hidupan jasiden. Itu apa? Semuanya berkat Guru Bangil. Mbah sudah nangka ini laminya, lalu nangka ada umpat saketeng-keteng macam handak pindah handak bageteng-geteng. Kita mendoakan negara, kita mendoakan Irak, mendoakan macam-macam. Ayo berkumpul berataan ulama, lawan masyarakat Martapura disekumpul kita istighosah dan macam-macam umpama di sini umpamanya. Di sini sudah setiap hari Ahad, setiap hari Kamis membaca Yasin, lawan tidak apa lawan salatan kamilah, mendoakan negara dan sebagainya sudah. Kada bermacam-macaman, kada berpolitik-politikan, nang mengadakan orangnya kada berpolitik, cuma kan tujuh makan itik. Sudah kadudiannya mah, hendak memakai di sini macam-macam itu kadudian. Nya kalau berataan tahu abah ini kada penyarikan. Kadang-kadang kada penyarikan, kada ayu aja. Kenapa jadi kalau penyarikan? Tetap duduk di kehambaan. Nangarana hamba kada bisi apa-apa, bisi surga kada, bisi neraka kada, menghidupkan orang kada, mati akan orang kada, menggalakkan mendiamakan kada. Jadi kada penyari-cari ke siapa? Kenapa sariki? Kalau pinata sariki lonang maulah itu pang kada bani. Nah karena seorang ini kada penyakit, kada penyarikan ketahuan orang, lalu orang wani nak macam-macam itu pak. Seorang kalau bisa melawan-lawan, ujar guru ko, saya ko ngajapang guru. Keluarkan pang taring nyawa tah, sebelah barangnya. Mon pinanang hendak dihinyik ulang banar. Jika mendengar kalau melihat kalau di surat kabar, nang macam-macam orang berdusta aja itu, nang surat kabar itu berdusta aja kalinya bujur pang, nang habar saianya lawan diri abahnya kada kaitan. Kalau pang abah melawan di surat kabar kada. Kalau pang abah minta bantuan polisi bahwa orang itu nah artinya napa merusak nama baik aku kada minta bantuan. Semestinya ujar sebahagian daripada polisi, maksud polisi itu nombor pangkat tinggi lah. Itu pian awak mengusulkan itu dan kena sekian hukum sekian itu karena sebab itu artinya memberi malu pian. Membuat berita dan nama dan gambar pian pun kalau kada seizin pian itu kada boleh. Aku kada hendak berdaul-daul kada yo kada berdiam beranaya. Sudahnya tukang seher, dukun mendukun memainkan sehernya lawan abah itu. Sudahnya baras satu inya hendak memati abah ini. Kemarin ada lagi hari Sabtu depan tadi ada orang memberi banyu sedikit di dalam plastik, isinya di situ tulisannya banyu jam-jam untuk guru. Kadada dari si anu kadada. Aneh. Tapi sebelumnya malamnya kita sudah dapat informasi dari guru kita bermimpi bahwa nanti esok akan ada bini-bini yang memberi nyawa banyu racun. Untung abah bisi guru nang bertanggung jawab atas muridnya. Jadi kita kada boleh ragu-ragu pada Allah sebagai Tuhan yang bersifat kesempurnaan, dan kada boleh ragu dari Rasulullah SAW bahwa sidin adalah makhluk dan Rasul. Jangan ragu-ragu.
Tiga, ragu-ragu pada Al-Quran artinya. Apakah Quran itu dari Rasulullah ataukah Quran dari Allah? Jangan ragu-ragu. Kalau ragu-ragu maka langsung murtad. Jadi kita yakin Allah bersifat sempurna, yakin Nabi Muhammad Rasul, yakin Quran dari Allah. Jangan berubah-ubah lagi. Ragu-ragu dengan terjadi hari kiamat, kada boleh, itu murtad langsung. Lawasnya sudah aja kada ada kiamat hari hajin, kada ada hari kiamat, dusta aja. Itu apabila ragu-ragu itu kafir. Yakin bahwa hari kiamat akan terjadi. Tanda-tanda kiamat adalah bakalahian kada sing kurangan, bahkan sehari-sehari bakalahi bertambah. Itu hadis menyatakan bahwa tanda-tanda hampir kiamat, peperangan sasar bajadi. Ini sudah. Tanda-tandanya sudah. Irak sudah dikuasai Amerika dengan Inggris. Sudah. Jadi minyaknya sudah ampun orang kafir. Sedangkan di Irak nomor 2 minyak seluruh dunia. Sugih. Nah, sekarang yang nomor 2 diambilnya oleh orang kafir Yahudi bersama-sama dengan Inggris. Kemudian hendak membangun bangunan yang macam-macam di sana karena luas tanahnya, inya ampunnya berataan sudah, bangunannya hendak bersama-sama yang lain-lain. Si PBB hendak juga membangun. Itu si Jepang hendak juga, Australia hendak membangun juga. Lalu kurang nang ampun tanah di sana, orang Iraknya hendak diusirnya. Jadi bujur-bujur ngarannya menjajah negara nang aman. Kurdi dijajahnya juga pulang. Limbahnya Kurdi nang batate lawan Kurdi seperti keraton non pasiangan itu kan batate. Kalau tatenya Turki nanya menyebelah bom 5 biji menyerah pulang Turki, inya pulang ampunnya Turki menyebelah pulang kasananya sedikit bom pulang gugur dari atas. Orang yang diserang ini kada bisi bom, kada bisi pesawat, inya bisi pesawat. Di bomnya situ Iran menyerah pulang, dapatnya pulang Iran. Menyebelah ke sebelah kiri pulang, orang kada bisi pesawat bom, inya bisi. Gugurakannya 10 buku Saudi Arabia Makkah Madinah, inya pulang ampunnya nomor 1 minyak seluruh dunia Saudi. Pokoknya kalau sudah senjata di tangan inya yang hebat-hebat, pesawat inya jua, tentara yang banyak inya jua, lalu inya yang hendak ampun dunia samunya. Hendak baparak mereka kita sudah. Korea hendak digawinya sebagaimana inya menggawi Irak. Korea sudah baparak kasihan kita sini. Malaysia sudah kata katuju balon inya. Matinya Malaysia sudah bersiap motor tang menyewa akan menukar 48 biji. Sudah mulai siap Malaysia sudah. Inya kan dapat melihat orang menukar alat itu, lo dimusuhinya aja. Dari Amerika nih, lo hendak dikirimnya aja pesawat udara degui. Baparak sudah ke sini, baparak sudah kemarin. Gara-gara Korea nih Pak, bisi senjata nang hendak menyamai inya indah disamai. Manusia apabila sifat hendak menang, kada mau seru itu sama. Kalau kada mau sama hendak menang terus, bahayanya nangka itu sudah. Apalagi kekuatan di tangan inya, maginnya sudah hendak jadi penguasa. PBB nang lebih tinggi derajat dari inya, ya tadi jajaknya. Kada maasi, ulama besar inya nang ikan paus nih kan. Ulama besar inya menangati zaman perang kada didengarinya.
mun sudah guru besarnya kada didengari, mun sudah bibi kada didengari, tuli banar yang ngarannya membabi buta tuli. Nah baik kan, aduh tahu bangsa anak kampang kenapa kan itu nang sikung ini ja jahat babanaran. Kadang anak-anak dalam karut ya tadi bom juga. Karena anak nang kada berdosa halus bini-bini laki-laki kada berbatis kada bertangan pagat di bomnya. Yuk rumah sakit nang cagar anu nampung orang nang obat-obat di bomnya hancur rumah sakit. Yuk gedong nang orang maulah saring larangan dihancurnya juga. Saddam hendak dimatiinya, lawan sanaknya, lawan anaknya semuanya adalah napa jua ujar Saddam napa salah aku maka kada bisi bom lalu paling-paling senjata yang halus nito Irak tuh bunyi senjatanya dam. Kalau Amerika bomnya bunyinya bus. Bakantut tapi hancur orang. Ya munnya sampai ke Korea ini kan, kalau Malaysia lawan kita marak banar. Brunei negara Islam, inya sarik banar lawan orang Islam. Dipadakannya orang Islam ini teroris. Siapa aja nang Islam padakannya teroris. Itu Bang. Karena orang nang mengaku Islam menjadi teroris. Padahal bukan Islam, itu munafik. Orang tak menamakan dirinya Islam, gawiannya bara rusak, tungarannya munafik. Habis orang Islam berataan dianggap orang teror, lalu hendak dibom semuanya orang Islam oleh orang Yahudi. Gara-gara si munafik ini. Paham kai? Ini apa kada pendek politik kada? Ini nang seadanya. Kalau politikus sedikit-dikit aja dipaham, ada apa kada belak-belakan aja, nyaman nang tasilak tabilak tajalak juga daripada nang paham itu ngalih banget sareng membuka pula. 63 umur sudah, masa Tuhan kada melajari segala macam. Sekolah 63 tahun. Ya belum berpangkat saja lagi. Samunyaan lapisan sudah dikawali. Mulai yang paling di bawah nah pengarangnya tak tika W kan. Nya ada T ada W, RT RW. Sampai kepada Den Presiden patuh berataan. Jin samunyaan jin abah kawale. Iblis ya nang kada pekawan kita. Lawan setan kada. Setan itu kafir Bang, iblis kafir. Kalau jin ada nang Islam. Sekalinya nang Islam dikit aja jin itu nang banyak munafik lawan kafir. Jua pulang. Jadi repot jua nang Islam. Model tadi nah, datu bedok Islam, jin. Repot jua menghadapi nang kafir. Waktu hendak muktamar Nahdlatul Ulama di situ Bondo diganggu oleh jin. Bubuhan nang jahat-jahat daripada Majapahit. Maka kada tahan Kiai As'ad menghadapi jin nang seluruh umat Islam nang punya jin di Jawa itu kada tahan berhadapan. Minta bantuan Martapura. Kirim Martapura kada tahan juga. Kirim Hadramaut kada tahan juga. Terpaksa kita minta bantu lawan nang di Abu Dhabi. Sebab istana seluruh jin seluruh dunia adalah di Abu Dhabi. Di sana yang paling kenal anunya anu ya kanu pibibinya itu aja Ami Ahmad baina katipe ongkosih tulak ke Abu Dhabi nurunakan di sana datang membantu. Terjadilah muktamar Nahdlatul Ulama dari awal sampai akhirnya berjalan mulus selamat dan kada ada gangguan apa-apa. Mau mundur bubuhan apa nang anu ini apa ngarannya tuh Majapahit kada gampang. Luar biasa uyuhnya dulu. Abah seminggu pada karuan makan telur guring waktu itu pegawai membantu Kiai As'ad pada zahirnya.
banyak sudah putusan Nahdlatul Ulama, di antaranya ulama kada boleh berpartai lagi, hanya mengajar aja gawian. Di antara putusan itu apa yang terjadi sekarang? Nang sekarang apa yang terjadi? Tuan guru itu apa sekarang yang terjadi? Jadi putusan-putusan nang itu dari apa yang terjadi sekarang? Siapa yang tetap memakai putusan itu? Siapa yang keluar dari putusan itu? Sedangkan ada kegampangan muktamarnya aja nang tuha-tuha kenteng parut mengurusakan supaya jangan sampai diganggu oleh jin. Itulah gawian orang-orang nang iya sudah orang banyak dari itu. Kemudian ragu-ragu dengan surga dan neraka kada boleh. Dan kita wajib yakin surga neraka wayah ini sudah ada. Adapun pendapat bahwa surga neraka wayah ini belum ada, kena sesudah kiamat baru ada surga neraka, itu pendapat Mu'tazilah, nang bukan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Jadi ini dijaga, surga neraka kita wajib percaya ada dan sudah ada, bukan kena adanya. Surga neraka sudah ada, wayah ini sudah ada, cuma belum kita masukin, itu aja. Ragu-ragu dengan pahala, ragu-ragu dengan siksa. Pahala bagi orang nang beribadat, siksa bagi orang nang maksiat. Jangan ragu-ragu. Kalau aja namun unda aja sembahyang jal, kalau pina unda, kada berjeki. Nah, itu ragu-ragu. Apalagi salawas unda sembahyang beriman ngejar kan tapi payu berjualan. Maginnya hati-hati badan. Ini ragu-ragu aja apa balik muntung, apalagi muntung tak ucap-ucap. Kada boleh pahala itu diragu-ragukan. Yakin apabila orang beribadat ada pahalanya, apabila orang maksiat ada dosanya, ada siksanya. Orang tanang jadi bungul, apa yo? Inya kada sekolah, itu pak. Nang jadi bapangkat, inya mau sekolah. Nah, itu. Lawan inya mau diuji tahapan itu nang jadi bapangkat. Kada boleh ragu-ragu. Nah karena ragu-ragu lawan pahala koler beribadat, karena ragu-ragu lawan siksa wani maksiat. Itu tah hasilnya. Ikam mengaku ulun percaya lawan apa siksa, tapi menggawi maksiat. Nah itu. Kalau orang bujur percaya lawan siksa kada wani maksiat. Biar banyak mana duitnya setriliun tapi haram, duit rakyat kada wani korupsi. Sebab yakin siksa bagi orang nang berdosa kada wani. Nang kaya apa aja kada wani lawan laki. Sebab napa? Yakin kalau wani lawan laki tersiksa. Tersiksa. Mun wani lawan laki teh satinggalakannya belayar, apa? Nah, bakipas, lapar, patuh makan godohnya kada ada. Nah, panang disulom, bujur kada, tersiksa, kada wani bakal tersiksa. Itu pak. Melihat kayak apa aja duit banyaknya tapi haram kada wani, apalagi duit rakyat kemana minta ampun. Minta ampunnya kemana? Kurang banyak ampunnya. Matinya abah kada mau berobat umpat askes. Sebab askes itu adalah tabungan dari segala pegawai, bulanannya diambil, dipotong, gasan pegawai-pegawai kalau garing berobat. Jadi askes itu pegawai yang susah, garing berobat, lalu perek di rumah sakit tuh. Ada abah nih dianggap askes juga hendak semalam. Ujar abah mengambil hak orang, apalagi sarumahan berobat perek. Maka seorang kada pegawai negeri memakai gitu orang, memakan gitu orang kada boleh. Han ya kada guru abah nyaman pang perek duit kada keluar tapi tak pakai hak orang.
karena ada bisi guru nang bertanggung jawab sorong masih selamat. Banyak ongkosnya soke, kamu orang cuci darah ini banyak benar. Kamu kada bisi cetakan duit, iya lang dipadahkan orang abah memberi ijazah itu jar cara mencari duit bayar. Ya Allah. Matan kam sababnya tahulah. Kawalan abah juga nih apabila ikam hendak mangkat kuitan sekian bayarannya. Apabila ikam hendak bergambar sekian. Apabila ikam hendak mengambil ijazah sekian. Kakawalan aja abah kada tahu kesan itu. Abah banyak ada duit terima, banyak ada sudah. Kada tahu kesanang abah, kada tahu kesanang bahasa sakian itu. Kakawalan sekalinya, nang ini mah andak misalnya 1 juta, nang ini mah andak 2, nang ini mah andak 3, nang ini 5 sampai 17. Nang sampai ron abah misal 1 juta nang 16 itu kemana? Babagi-bagi bubuhannya calon ini. Nang sakitnya siapa? Nih solongonan nang sakitnya, nang banyak bisi bini nih. Ini nang sakitnya, madahan nikah. Tapi tetap aja ijazah main. Ada nang beelang, apa bari ijazah. Arian itu bubuhan muslimat NO datang, ambil akan jawab. Tarekat Samania berataan ya kalau nang kada muslimat NO 42, bubuhan kajaliyah. Nang katujuh bakajal. Nang kayak model nang ini ke semalam datang banyak juga nang kajaliyah, bakajal bergambar. Rumah abah, kamar abah. Kenapa masuk di kamar abah tanpa izin abah? Itu ngarannya orang kada tahu bahasa. Abah aja kada bergambar lawan inya, cuma berfoto. Ingat-ingat berataan. Ada nang bersiap sudah berataan. Ada nang menukar apa? Pelem nak bergambar lawannya. Orang asik berduaan, ayang lawan si ayangnya. Pada kalah nang di luar itu berataan. Nah, bini abahnya umanya sahaja umalan anak bergambar ya kada nang lain-lain lagi kada empat bakajal juga. Dasar ada tuh besar juga. Maksudnya tak kalau menggambar ini kalau nabah ini umpat ke sini berdua berataan. So kalau tak, kenapa ada bergambar aja? Aku bergambar ini kan tuh ada apa? Ya aku gambar aja kada apa. Yang penting kita kan anu bemisraan. Gambar bener aja apa ada? Gambar apa ada? Gambar kada apa-apanya asam-asam kada masin kada manis kada namun misraan kan ada rasanya ya kalau terliok. Aduh ini nah siksa lawan pahala yakin rami benar misalnya di sekumpul nih maksiat sudah kadada nang kada maksiat hitung-hitung lamun seorang takutan lawan siksa dan yakin bahwa orang maksiat terus kada wani biar aja dipadakan orang ketinggalan zaman. Anak sakumpul ketinggalan zaman katanya umpama adalah biar aja aku dipadakan orang kodok dalam tempurung mbak dalam rumah aja sekali bak hari arba tadi separanakan anu mau unjur ditambak situ rami bana sampai aku bepacul baju kopiah bepacul maka tulaknya ikan kopiah hirang baju jaketnya tahulah jaket Sultan Solo. Wah, atau lagi ya, ada filmnya. Sekali rame lah. Kehendaknya sebulan sekali. Ketambak situ. Di Wakbono-bono. Rame sekalinya. Asal gembira bener. Hati kodok dalam tempurung keluar.
Timbah bulikan ke rumah ikam 65 berataan betimbang. Umumnya mau 65 berataan. Karena gampang rupanya iwak lamak-lamak lah. Lon teh es pulang, teh es anginnya kan cipoy. Duduk mah bedangkak lah apalah. Bah jurang nenek. Karena sebulan sekali itulah anu refreshing kan apa artinya jelema ini. Hah? Di pasar seng. Bah kata lagi nang berjualan itu nang ngaran kata lagi tuan wali nya datang. Bah akhirnya kata lagi kamu tapi bujur lagi masang pihak. Takajut sih dia. Jadi aku pakai kacamata. Anak kok umur 8 tahun kada tahu diunjun, kada tahu diiwak. Ma unjun mbak menyepokolehan kada malapas lagi. Ma unjun aja Ahmad Hafidul Muhammad Amin itu ma unjun aja. Ada videonya ada. Ada videonya ada. Abah nukar soleh anu apa ngarannya? Apa ngarannya? Kamera. Halus ya tapi canggih. Tostel nukar juga. Halus ya tapi hebat. Sebab anak tanggal 19-20 si ayang datang bamalam. Jadi mun nyaratan anak mandi kan tes. Mun anak urang tes, bangun urang tes lah. Jadi tukang foto apa namanya? Foto apa namanya? Lain ada foto apa namanya? Tukang foto yang hebat bah apa namanya? Hah? Ada foto apanya? Fotografer kenapa? Nang hebat juga, mencoba sudah hasilnya nah. Artinya kiri kanannya pas, atas bawahnya pas, hebat kalau mesum bisa juga, bisa mesum-sumnya itu, menggonol 5 halus itu. Ya kalau susu orang terus kira gonol halus kawa. Andi aku sum juga. Pina bungo. Orang di sisi sekorongan apa jual lah. Ngotrek ket sorong juga. Cuma kalau dibasuh Pak. Tukang basuh ada orangnya. Mahal-mahal penyakit nih Bang, jangan tapi ingat benar penyakit itu Bang, jadi macam-macamnya supaya jangan tapi ingat penyakit beneran. Supaya hati syukur aja Allah. Nah, atau ragu-ragu lawan nang apa aja, nang ulama ijma. Ulama tuh ijma memutuskan begini, jangan ragu-ragu. Apabila ijma pasti bujur. Jadi kita kada boleh ragu-ragu, putusan ulama kada boleh ragu-ragu. Maasi lawan kadanya terserah. Ulama memutus begini, maasi kadang terserah aja. Pokoknya jangan ragu-ragu bahwa itu bujur. Kalau kita hendak merusak itu terserah aja. Tapi sudah keyakinan ada dulu memandangkan bujur. Mennya ragu-ragu langsung murtad. Jadi ijma ulama kada boleh diragu-ragukan. Sebagaimana Isra Mi'raj dan mukjizat seluruh nabi, kan itu ijma ulama mengatakan Isra Mi'raj itu bujur. Dan pulang nabi-nabi punya mukjizat, itu putusan ulama. Nang ketiga karamatil aulia, seluruh wali-wali punya karamat, itu ijma ulama. Jadi lamun orang kada percaya lawan karamat, ada kalau di TV-TV saja itu karamat, saya tidak percaya, itu syirik. Di TV-TV kan ada, baik artinya di sinetron, baik macam-macam, itu ada. Di antara tamu-tamu abah yang datang dari artis itu, waktu kita bicara masalah azimat, ujarnya saya takut syirik. Nah,
Jadi rupa-rupanya ada di artis ini kiai yang melajari jangan pakai azimat, sebab itu syirik. Nah, kita udah tahu dengan adanya tamu-tamu daripada itu dari artis datang kemari itu nang bekas gurunya nang kada percaya lawan apa berkah. Apabila kada percaya lawan berkah, iya mudah kada percaya lawan keramat-keramat itu. Jadi kita hendak membujur-bujurakan nang kada bujur ini, baik dari golongan artis maupun dari golongan lain. Adapun gawiannya soal bernyanyi, soal itu macam-macam tuh urusan inya lawan Tuhan, masalah dosa dan sebagainya. Nang kita hendak bujurakan ini masalah itikadnya dan lain-lain. Seperti ada di antaranya yang datang kemari artis itu ujar abah, masalah pintu rezeki itu bukan hanya satu. Pintu rezeki itu banyak sekali. Itu aja kata-kata abah lawan anak angkat abah yang jadi artis itu. Pintu rezeki bukan satu, banyak, itu aja. Itu diplomat namanya. Pahamnya bukan pintu rezeki itu hanya nang halal aja. Banyak pintu rezeki nang haram. Itu kan pahamannya. Nah inya kan merasa aja, aku ini mencari duit dengan jalan nangka ini apa halal apa haram. Kan inya tahu tuh. Diplomat. Oleh sebab itu anak-anak abah daripada artis itu kada mau sarik lawan abah. Karena jadinya abah menganggap inya dewasa. Kita kada mau langsung. Kepandar kada mau langsung. Kurang sudah tuha berataan, sudah babulu katiak berataan. Pintu rezeki jar abah luas kada sebutin aja. Nang penting dulu inya mengambil ijazah tarekat samaniyah itu sudah ada bisi gerbang gasan masuk surga itu nang penting dulu. Urusan yang lain inya bisa bawa kan, gawian nangka itu bisa bawa. Nah, bisa bawa kan. Biar aja orang macam-macam lawan abah ini. Kenapa punang jadi manggaduhi nang bubuhan neraka itu biar aja. Orang kada tahu. Jadi keramat wali-wali kita kada boleh ragu-ragu. Lamun ragu-ragu dengan adanya keramat wali murtad. Bahari ada orang mengaku Islam, kaumnya itu kaum nang hanyar, bukan kaum nang bubuhan orang tua lain. Kada percaya lawan keramat wali, bahkan kada percaya lawan wali. Nah, apabila inya menyumbalih kambingnya itu kada nang menukarinya bahari. Karena sumbalihannya kada sah, kurang itu hukumnya murtad. Sumbalihannya kada sah. Tapi karena zaman berubah, maka perkawinan terjadilah antara orang nang Islam dengan nang sudah diputus murtad tadi bakal kawinan. Anak lawan anak. Wallahu alam apa hukumnya. Pokoknya kita menyampaikan kalau kada percaya lawan keramat wali murtad. Itu. Lamunnya murtad bakal rebut lawan bini lawan laki, bisi anaknya napa? Anaknya sorong ambil jadi bini atau jadi minanto, jadi apa? Turunan orang murtad diambil minanto. Itu bang bahayanya zaman akhir ini ada. Nang alimnya matian, ada juara membuka majelis nang masalah ini kada terbaca, masalah ini kada terbaca kada tahu. Kita alhamdulillah masalah Islam sudah, masalah iman sudah, nang mahancur Islam iman pulang dibicarakan. Jadi keramat wali-wali kada boleh kada percaya. Datu kelampaian wali, keramatnya ada, matinya kan dikubahi. Ya kalau ziarah ke sana mengambil berkat keramat silin. Orang nang kada percaya lawan keramat, kada percaya lawan wali, kada percaya lawan berkat, malahan dipadakannya nang percaya itu dipadakannya musyrik, dipadakannya kafir, bid'ah dan sebagainya. Padahal inya nang sudah keluar dari Islam. Jadi carilah orang nang bujur-bujur muslim dan muslimah. Jadi musuh aja abah dah lawan bubuhan nangka itu dimusuhinya. Memang hidup abah nih semuanya menambah musuh aja. Tambah umur tambah musuh jelas.
atawa maitikatan di hati Tuhan kada bisi sifat sebuting seperti wujud dan lainnya. Seperti ilmu, Tuhan bersifat ilmu, ya kah? Lalu inya tuh memadahkan Tuhan kada bersifat ilmu. Buktinya jar unda kesusahan, sidin kada menyugihakan. Malahan Tuhan tuh kada mendengar jar, buktinya unda, ya Allah ya Tuhanku ulun susah nah minta duit. Tuhan kada mendengar jar, berarti Tuhan tule ragu-ragu dengan sifat Allah. Memadahkan Tuhan kada bisa sifat. Nang tadi ragu-ragu dengan sifat Allah, nang ini mahilangkan sabuting dari sifat Allah nang wajib. Bahkan anak-anak mun kada belajar sifat ini kan kada paham arti ini wajib, arti wajib tuh kada bisa hilang. Mun kadang-kadang mulai nang umur 7 tahun tuh kada dididik lagi, kasihan sampai Tuhannya kena timbul keraguan-raguan. Apalagi sekarang dunia maju benar. Mulai karena anak halus sudah dunia yang masuk ke hatinya. Bujur kada. Pamenan-pamenan mulai karena anak keluar di parut. Mbah keluar di parut ada sudah pamenan di atas guringannya. Di atas paguringannya ada kalau macam-macam model kayak apa? Tong edan. Hanya mata belum melihat lagi, hanya keluar di parut sudah kerencengan. Itu an umahnya aja berkat hidup kita aja. Nih olehan sudah kita aja berujung sudah. Bisi anaknya berujung, jar umahnya berujung napa? Aku rabit tahu kaitan. Ada kalau kisah nang kisah bidan sorongan unja jar bidan aku menunjul nah ikam abahnya di hadapan tuh kepalanya sudah mulai keluar, jadi aku nunjul ayo aja nang laki di hadapan situ sekalinya nyebak bakadep baharira lampu dikesiniakan lalu njapa ya itu nah oh iya artinya sudah ini rambut kan anaknya lalu dihanggus deh rambut kan anak sekali tahanggus bulu nang ada jadi janang bini dihako dah sakit ditambahi pulang diberuhut tahulah janggut tak kenapa jadi disuruh apa dilarap karena apabila dicabut sakit tuh jawabannya ini diturang diberubut sangkannya rambut dan anak bertambah 2 kali sakit banyak keluar anak mata deh tukarakan pemainan situ kerenceng baru mencium ke anak jangan anak tuh harum kalau lah pagi nak keluar di palu tuh harum karena tuh muntungnya harum hidungnya harum ya kalau anak tuh sama umahnya juga tuh nang lahatan nang malam nang 3 malam tuh harum malam keempat lain sudah nah malam nang pertama kedua ketiga tuh ada minyak harum lagi berut nah malam nang keempat tuh habis minyak harumnya ngapa ada banyak aja jangan laki 1, 2, 3 simpang 3 asam-asam lagi malam pertama aja orang nang didandani mana oleh tukang dandan ya kalau mana tukang pakaian yang itu pakaian di bandanya 3 hari 3 malam itu jadi raja Jepang ada laki-lakinya kalau itu kesah tungkat saja nang dipelihara nang weh ini kan kesah lagi nang bukan ini ya kalau udah berataan lihai nah berataan sana ada yang berpendapat sasar secara jumlah Tuhan jar mengetahui makhluk tapi kalau satu persatu Tuhan ada juga yang kada tahu ini pendapat ahli filsafat. Nah, jadi kita jangan ngumpat pendapat ahli filsafat.
Ya kabaras kalah salitar tahu. Berapa bijiannya? Tuhan kada tahu nya. Itu ahli filsafat. Kalau kita ahli sunnah jamaah, bijiannya Tuhan tahu, sekian salitarnya, sekian sekarungnya. Angka itu Tuhan sapunyaan Tuhan tahu. Baik secara juzu maupun secara global. Artinya apa? Baik secara apa? Artinya mendetail atau secara global, ya bahasa orang wahime. Artinya baik secara berjumlah, beborong atau sebigi-sebigi tahu Tuhan. Model hujan sehari semalaman berapa titiknya Tuhan tahu juga. Mun kita lain kan hujan sehari semalaman berapa titiknya ya 3 hurufnya itu kan alunnya titiknya kan 3 ya lah kada tahu menghitung titik hujan itu kada kabar kita Tuhan tahu. Wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wa la habatin fi dhulmatil barri wal bahr. Itu semuanya tahu Allah taala. Nyaman bangtah mun bisi Tuhan tah alim gana. Jangan bisi Tuhan alim gana, bisi laki aja tah pak alimnya di Martapura misalnya nang pak alimnya si Anang Tupe misalnya. Ada Anang Tupe ngaran tapi alim gana di Martapura inya nang pak alimnya. Kita ampun laki nang kaya mapayo. Iya nang senyum terus. Jadi ujar kakawanan kenapa ikam bila senyum terus siapa garang lakiku dulu. Artinya inya nang paharaknya bisi lakin itu hanya bisi laki jangan alim. Apalagi bisi Allah nang alimnya kada babatas. Nang kayak apa aturannya kita tuh imong ini ada bisi Tuhan yang paling alim kada kat imong. Mbak bisi laki nang bisa nguring juga kenapa jadi imong? Itu ngarannya mencintai Tuhan kurang daripada mencintai laki. Aturannya cinta lawan Tuhan lebih daripada cinta lawan laki. Ilmu nang kayak laki ini ulahan. Ilmu nang kayak Tuhan itu kodim, jauh beda. Nang dari laki ini dilajari Tuhan, nang itu ada bala lajaran Allah Ta'ala. Matinya mencintai Tuhan itu wajib mutlak. Mencintai laki itu sakadar. Ini kadar. Ikam ini apa hanya segala-galanya. Jangan laki segala-galanya nampak. Segala-galanya nampak. Manya seminggu ikam tukupi juga. Ujar nang bini nang dasar minggu itu tahu kamu dibukakan ujar nang laki aku tahan aja balamas. Ubaahnya hanya baah banyu pang darah tahukah perang kah ujar. Bisi Tuhan nang alim ya kalau katahuan sidin terus tunggal bigian kakada. Jangan Allah Ta'ala wali aja tadi bari Tuhan tahu. Mestinya orang wali itu kasyaf. Misalnya kita nak belayar tujuan kita kada bapada ya sidin paling hendak menghadiri orang nang ulang tahun. Iya. Pejabat pemerintah yang tinggi namanya datang masuk dalam kamar tuan wali. Nah, panang di utaknya pejabat itu disambat jadi dahulu Pak. Iya, terima kasih. Jadi kada bandar lagi. Kada perlu bandar lagi, diam aja dalam kamar. Apa yang direncanakan itu sebenarnya ada jawabannya. Itu ngarannya kasyaf. Ittaqu firasatal mu'min fa innahu yanzuru bi nurillah wajar nabi. Waspada kalau mendapat orang beriman yang sempurna artinya wali. Karena ini itu matanya dengan Allah melihat. Tambus. Tahu tambus?
Kan bisa kalau merasa kalau memang tambus. Artinya ada dengan menghalangi lagi yang pertama kan tahalang ya kalau. Aduh jadi kalau mbak sudah nang kedua ambus tadi pak. Kalau dengan tahalang lagi ya kalau asalnya tahalang kalau yang kayak ini mbak. Nah tahalang-halang dulu banyak tas tambus. Nah apa ada lagi bor lagi. Ittaqu firasatal mu'min fa innahu yanzuru bi nurillah. Waspada terhadap orang beriman nang sampurna karena inya melihat nang dinding. Ada nang umur 7 tahun sudah dibukakan dinding, melihat nang gaib, terbuka hijab. Nah kayak ini nah lamun aku misalnya dibukakan Tuhan dinding lah kasyaf melihat aja nang gitikam itu nah. Biar ikam tukupi lawan kayak apa aku melihat aja. Nah menang parak nang batigan itu dok mana sudah lawan mata melihatnya kan lawan hati lagi. Nang batapal kanang kada kalau sampingnya kan. Biar ikam betukup lawan apa? Kalau di Qur'annya inna fi dzalika la ayatin lil inna fi dzalika la ayatin lil mutawassimin. Qur'an inna fi dzalika la ayatin lil mutawassimin. Samunyaan alam ini jelas bagi orang mutawassimin. Tafsir mutawassimin mutafarrisin. Artinya orang nang ahli firasat. Ya orang kasap-kasap itu alam semesta ini kada terdinding kelihatannya aja. Ujarnya 21 hari kena Irak pindah ke tangan orang lain. Pas. Jadi dokter yang pernah berhadapan non wali duduk bujur ujar abah 21 pindah. Sebab itu semuanyaan lawan sidin tadi nang kaya TV semuanyaan ada tulisan, ada warna, ada bacaan, ada suara, ada macam-macam itu. Lawan orang aulia itu kedengaran dan kelihatan dan dibacanya. Atawa menisbahkan kepada Allah sifat nang Tuhan wajib bersih dari sifat itu. Nang Tuhan wajib bersih dari sifat itu. Ia memadakan Tuhan bersifat itu seperti Tuhan bajasat. Nah ini almarhum Abu Ya Ali kuitan guru Usin. Kan guru Usin itu kan anak Ali. Ujaran guru Ali Makkah. Nah, Ali anak oleh Abdullah anak Amin. Nah, Amin anak Mahmud anak Asiyah bini-bini anak Muhammad Arsyad Salam Raya. Nah, jadi Abu Ya Ali ini sidin tinggal di Makkah. Kemudian tulak ke Masjidil Haram, sidin sembahyang. Kadama ikut lawan imam nang di situ. Imam nang di masjidnya. Tapi sidin turun ke masjid sembahyang juga, tapi kadama ikut lawan imamnya. Nah di belakang Abu Ya ini ada orang yang menggiring umpat sembahyang lawan sidin menjadi makmum. Lalu dilaporkan oleh si intelijen bahwa Abu Ya sembahyang kadang ikut imam yang di sana, bahkan jadi imam di sini serongonan sidin jadi imam. Artinya menantang lawan imam yang dibikin kerajaan kan minta daripada si intelijen melaporkan kerajaan. Padahal sidin sembahyang serongonan aja. Cuma nang di belakang nih umpat mah ikut gara-gara murid. Biasanya guru itu dapat fitnah karena muridnya kayak abah nih. Gara-gara murid abah nang jadi calo. Habis abah dipadakan orang macam-macam ini masalah ijazah ini kan. Murid abah juga nang jadi calon nih. Karena murid dia aja. Kemudian dipanggil Abu Ya oleh kerajaan.
Jujar abuya, bujur aku kada mau ikut imam itu. Kenapa? Panggil imamnya, datang imam. Lalu ditakuni sini macam apa itikad ikam masalah Allah Ta'ala. Ujar si imam itu Allah Ta'ala batangan dan babatis. Nah, ujar abuya karena inya mujassimah meyakinkan Tuhan itu bajisim, inilah jadi londe aku kada cocok, jadi aku kada sah mengikutinya. Mun dilihat pakaiannya telah dilihat kedudukannya jadi imam di Masjidil Haram, tapi nang bahari, wallah alam nang ini aku kada tahu. Ini nang bahari nang zaman abuyan itu mujassimah, itikadnya kada tahu, nang wayah ini aku kada tahu. Tapi mun babinian pun umpat na ikut nang di Arab sini waktu nang haji tadi waktu haji nak turun ke masjid aja ya kok ba imam Arab. Sudah nyamannya be imam laki. Laki ini suara lagunya kada kalah lawan Arab, cuma tungkatnya mah Arab. Bisa semalam itu waktu tur haji dan umrah nak ke masjid aja jurang be imam Arab. Urunnya ada mati laki tinggal apa? Kada tahu aku kada tahu lagi. Kenapa? Karena wah ini itikadnya. Hati-hati kita Syiah aja tak. Namun jadi imam jangan diikut juga kita. Sebab syahadatnya asyhadu alla ilallah wa asyhadu anna aliyan rasulullah. Kada wa asyhadu anna muhammadan kada. Karenanya turunan Sayyidina Ali jadinya tuh mengutamakan Sayyidina Ali dipadakannya Abu Bakar Siddiq itu mengambil pangkat Sayyidina Ali. Nah mestinya Sayyidina Ali jadinya matinya Imam Ali, Imam Hasan, Imam Husain itu ngarannya Syiah imaminya. Ngarannya Habib-habiban nang alim-alim kudu katujuk nang wah ini nang menentang balalan Syiah Habib Anis sallallahu. Tapi nang ngaran sorongan aja, nang lain banyak kartahan juga. Hati-hati benar paham Syiah. Lamun Syiah menunggangi Syarifah ini kan diciumi udah orang-orang awam ini kan mencium tangannya. Mun sudah diciumi orang tangan sorong sasak umpat juga orang sasak bacaan. Matinya Sayyid lawan Syarifah ini menjadi ikutan bagi orang banyak. Apabila inya salah barataan empat salah. Apabila bujur barataan empat bujur terserah lawan nang berdua ini, golongan nang berdua ini. Jadi kita harus jangan salah istilahnya kita putih, jangan ada titik nang hirang sedikit pun. Karena sedikit saja ada hirang, orang nang banyak umpat titik hirang juga. Lamun kita bahasa lawar handap barataan, orang awam bahasa lawar handap. Mun kita rambut handap barataan, orang umpat rambut handap. Lamun kita bawa pacaran, orang bawa pacaran juga barataan. Kita aja lagi. Kita aja lagi nang Sayyid dan Syarifahnya mau dikemanakan umat Rasulullah ini. Nengaran jadi ikutan orang sudah. Kemana akan orang banyak ini? Itu memang sudah sampai itu. Ya nisa'an Nabi. Man ya'ti minkunna bi fahishatin mubayyinah yudha'af lahal 'adzabu dhifain. Hai istri Nabi, maksudnya ahlul bait itu. Apabila mengerjakan kejahatan daripada kamu satu, maka dosanya beberapa ganda. Karena jadi ikutan. Ini nasihat bagi anak cucu Rasulullah. Jadi misalnya pecah belah, jangan sampai kita yang penyebab pecah belah itu. Habisnya umat berpecah belah lalu karena kita dari sayyid-sayyidan, dari ipah-ipahan berpecah-pecahan. Mungkin kita kada bersatu, orang yang berataan kada bersatu juga. Kalau kita bersatu, orang empat bersatu juga. Jadi masing-masing kita periksa akan ujung tapih kita. Kalau kita berambut handap, bahasa lawar handap, orang juga berataan. Lamun jadi angoy bang, bahanu bagus pakaian, bahanu pinah. Angoy tadi, bisa bawa-obah angoy. Bahanu babuka misalnya, bahanu batutup, itu tadi angoy.
Dosanya ganal bana orang umpat kena. Ada kau mas kali dulu kan. Biar kita kada niat nak membawai orang lihat umpat. Maka nang sikap benar gawian yang kada baik itu sikap benar orang mau umpati. Harayan gawian yang baik jarang orang mau umpati. Contoh kita kada tapi keluar rumah jarang orang mau umpati. Asigen Jakarta ke rumah kita di rumah aja juga jarang. Apabila nang penjalan sikap benar nang lain umpatan. Nang dalam kamar aja ya umpat keluar juga menggiringi nang penjalan. Ini contoh adalah memadahkan bahwa nang kada baik cepat benar orang nak ikut daripada mengikut nang baik. Tinggal lagi kita ini tugas dari Kang hendak dibawa ke mana orang banyak ini. Tapi lamun kada bisi guru berat juga berat. Kada ada nang mengatur istilah motor jalan selongonan kada ada nang menyupirnya. Berat. Atau menghalalkan nang diharamkan ijma' ulama dalilnya. Kalau sudah ulama mengatakan haram, kada boleh lagi kita menghalalkannya. Murtad langsung. Ini di hati, ujar hati boleh aja. Padahal putusan ulama kada boleh. Hati kita memadahkan boleh. Ini hati. Ini masih hati lagi belum lagi muntung, belum pekerjaan awal. Jadi apabila ada putusan haram, jangan ada di hati kita. Boleh aja, jangan. Itu menantang lawan putusan ulama. Apalagi seorang ulama dimusuhi. Kadang-kadang nang memusuhi ini bininya juga. Kadang-kadang nang memusuhi ini pula warganya juga. Kadang-kadang nang memusuhi ipar dan mentuha juga. Sedangkan pender sidin aja kita kadang masih sudah kayak ini jadinya. Apalagi sidinnya nang disakiti. Bahayanya ganal. Jadi aku sebagai penutup pembacaan dulu, pukul 10 lewat juga sudah ingatakan wa ma yu'minu aktsarum billahi illa wa hum musyrikun. Ujar Tuhan nang maulah alam, nang paling banyak manusia ini adalah kafir. Nah Islam sedikit aja. Walaupun pinanya banyak, tapi nang keluar dari Islam itu supaya kita berhati-hati lah ya kan. Itu jangankan artinya apa ulamanya, pituanya aja, pandernya aja, kada boleh kita itu memadahkan, menyalahi pender sidin kada boleh, apalagi sidinnya diganggu-ganggu. Ya mudah-mudahan kita semuanya dipelihara Allah daripada segala sesuatu yang membinasakan Islam dan iman kita. Amin Allahumma amin. Dan aku banyak-banyak minta ampun, minta maaf, minta doa, minta halal sarumahan segala dosa dan kesalahan aku lan ikam, dan minta doakan mudah-mudahan aku panjang umur dan sehat badan. Amin Allahumma amin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka al-huda wa at-tuqa wal 'afwa wal ghina. Allahumma ihdina min 'indik wa afid 'alaina min fadlik wa anzil 'alaina min barakatik wa albisna libas 'afwik wa 'afiyatik fid dunya wad dunya wal akhirah. Allahumma ihfaz imanana, Allahumma ihfaz islamana, Allahumma ihfaz i'tiqadatina ya rabbal alamin. Allahumma ahyina bil iman wa tawaffana ma'al iman wa ihshurna bi zumrati ahli al iman bi rahmatika ya rahim ya rahman. Sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi alhamdulillahi amin. Ma sha Allah la quwwata illa billah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah.